Jadi dalam udép tanyoe per detik, ya, kon per menit. Per detik kita berhadapan dengan empat masalah. Kalau tidak taat, maksiat. Nyang keulhèe, wa imma bin ni'mah. Ada kalanya geutanyoe geucuba lé Allah Taala dengan nikmat. Fasykuruhu. Meunyoe geucuba dengan nikmat, fasykuruhu, maka syukurilah nikmat itu. Ék teuingat geutanyoe watèe geubri nikmat lé Allah, nyang teuh geubri nikmat hai rahat. Keuseunangan geutanyoe geupeubahagia lé Allah Taala dalam usaha geutanyoe berhasil, ataupun lé geutanyoe teungoh meukarat, glah teuh bak meukarat nyan, nyan nikmat. Nyan cobaan Allah. Geuneuk kalon lé Allah Taala watèe geutanyoe tareumpok nikmat, na rôh tasyukur peue hana? Kalau tidak, bermasalahlah kamu. Nyang keupeuet, wa imma bil balaya. Terkadang-kadang Allah Taala geucuba hamba nyang beriman bil balaya. Pakon hamba nyang beriman? Sabab bak ureueng hana meuiman, hana dah nyan. Meuteuk bak ureueng nyang hana dimeuiman ngon Allah, nyan hana peugah bak jih taat maksiat. Hana cerita bak ureueng nyan putra syukur ngon bala. Teuma itu soe nan droe tan. Ureueng nyang hana iman sama sekali, maka orang itu tak pernah mengakui empat macam nyang tanyoe peugah. Keu geutanyoe nyang beriman, ada empat hal yang selalu datang silih berganti dalam udép tanyoe. Meunyoe kon taat, geutanyoe geucuba dengan maksiat. Kalau tidak dengan maksiat, maka Allah mencoba geutanyoe dengan mensyukuri nikmat. Watèe geubri nikmat, geubri keuseunangan, geubri keunikmatan, geubri keuteunangan lé Allah, ék na tateupeue kheun alhamdulillah. Ha, makanya ka na ureueng peugah, di saat Allah menambah rizki kepadamu, maka seyogianya janganlah engkau melebihkan belanjamu, tetapi lebihkanlah sedekahmu. Tanyoe beureugon tamita péng, meurumpok péng siuroe 500 ribèe. Tameuseudeukah daerah 5 ribèe. Ataupun tameuseudeukah daerah 50 ribèe. Tanyoe itamong péng hari-hari 500 ribèe. Én ukuran 50 ribèe nyan geuyue meuseudeukah 10% lah. Dudoe iék nilai rezeki geutanyoe ka jeuet keu 700 ribèe. Nyan seudeukah bèk 50 ribèe. Geutanyoe biasa teuka leubeh péng ka leubeh beulanja. Nyan beureugon lé geutanyoe tapajoh bu sie. Amanok, óh watèe ka le péng ka jak pajoh bu sie rusa. Nyan inan biasa, nyan salah. Kalau kamu tahu itu nikmat Allah, maka tambahkanlah syukurmu. Bagaimana menambah syukur? Naikkan nilai sedekahmu. Nyang keupeuet, Allah neucuba geutanyoe bil balaya, dengan musibah. Wa imma bil balaya, Allah mencoba dirimu tidak dengan nikmat, tidak dengan taat, tidak dengan maksiat, tetapi dengan musibah. Maka apa yang mesti kita lakukan? Fasbir, maka bersabarlah kamu akan cobaan nyang geujok lé Allah. Nyoe ata nyoe barô ék muphom, ék tapeujak, ék tapeubuet. Meunyoe geutanyoe geuangkat lé Allah, putra makna angkat, neupiléh lé Allah dalam kawan manusia nyang neubri ileumèe agama, ileumèe nyang bermanfaat. Na ileumèe hana manfaat. Artinya meuklèh-meuklèh ileumèe ngon geutanyoe. Tateupeue, tateupeue, tapi até tapeubuet lagèe ureueng hana teupeue sapeue. Nyan nyang ramé. Tateupeue seumayang wajéb, seumayang nyang tan. Tateupeue lé geutanyoe peugah keu gob, peungeut gob, hanjeuet. Nyan nyang galak tapeubuet. Tateupeue lé geutanyoe nikmat nyang geujok lé Allah Taala, nyan geuyue ingat di ateueh nyang geujok lé Allah. Geutanyoe nyan nyang teupeutuwoe-tuwoe droe. Watèe geubri musibah nyang na carông peusalah gob. Nyan meunyoe meunan cara tamudép hana trép tamong nuraka. Nuraka nyan tiada kana. Maka oleh karenanya, hai meunurot ureueng meunan cobaan. Ha? Meunurot tingkat. Brat cobaan nyan sama dengan brat keuteunangan. Meunoe dia keuneuk ukur. Ha? Jadi kan, na meutuléh dalam kitab, seberapa berat musibah nyang geubri lé Allah Taala kepada sidroe-droe ureuëng, seberapa besar nikmat yang engkau dapatkan dari Allah nyang keudum nan geubri coba. Coba. Nyang bèk takheun nyoe that brat cobaan kali nyoe. Nyang bèk takheun kan, oh. Tanyoe nyang na teuingat keu musibah tu. Nikmat nyang geujok lé Allah Taala, nyan na teuingat tu. Brat that geucoba kali nyoe lé Allah. Pane brat? Hana brat geucoba. Dubna geubri cobaan, dubna seunang, nyang keudubna susah. Adé teungku lam donya nyoe. Lagèe dubna seunang dalam syeuruga, nyang keudubna peudeh dalam neuraka. Ureuëng lam nuraka han jituho teubiet, ureuëng nyang na dalam syeuruga pih hana reuncana teubiet. Ureuëng lam nuraka lakèe teubiet sabe-sabe. Ureuëng nyang ka dalam syeuruga nyang geumohon bèk lé teubiet, santeueng. Peue santeueng? Susah ngon seunang peurjalanan udép nyoe santeueng. Na ureuëng geukheun, "Sidroe keuh meunyan nyang geupeugah, mahom kutu'oh bidan, tapi hana kutu'oh." Pakon keu mulai lahé bak ma ku, karab meuninggai mama ku, gasien sabe-sabe. Susah sabe-sabe. Nyang geukheun lé ureuëng. Dan nyang geukheun lé ureuëng nyan, tanyoe pih na takheun. Sampai tanyoe droe tapi gasien. Titangieng gob kai mantong, tanyoe takalon, mantong nyang lewat kèe hana buka lumpoe, hana deh. Tipe mantong gob kai luwa. Ha. Nyang perasaan tu. Tanyoe kalau dah peugah kan, cobaan nyang geujok lé Allah Taala terlalu berat keu geutanyoe. Oh, dah peugah. Sebenarnya nikmat dengan cobaan, rahmat dengan cobaan, ataupun nyang geuboh nan dengan musibah, santeueng bak geutanyoe. Lé ureuëng nyang geubi péng le, geubi sakét kok brat. Itanyoe péng meu-15.000 ata langkée, meumumang teutan. Kon. Lé ureuëng até ka le péng ka keunong darah mamèh. Itanyoe nyang hana péng, mantong rayeuk that nikmat. Mantong jeuet pajoh saka ié teubai. Lé ureuëng nyang ka keunong gula, nyan ka payah geupajoh saka jago. Nyan tatanyong bak ureuëng nyan, "Na mangat le péng?" "Mangat lagèe kah." Hah? Payah cuci darah, cuci nyoe, cuci jih, peugleh nyoe, peugleh jih, han gleh-gleh. Nah. Nyan ata nyan juga nyang ék peuaman geutanyoe, nyang tukang peudamé tanyoe ileumèe. Nyang abéh, nyang tukang dong garéh teungoh soe? Ileumèe syariat, ileumèe fardhu ain. Jadi ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf, ileumèe tauhid ataupun nyang geuboh nan deungon tasafi, inilah ilmu yang membuat dirimu tenang dalam dunia ini. Saboh ileumèe hana, nyan meukarat. Hana ngon teutel, hana ngon peutimang. Maka teugeujok cobaan lé Allah Taala, nyan tanyoe sering-seringlah bersabar. Terkadang-kadang geuyue ucap bak geutanyoe, "Astaghfirullah." Pakon geubri cobaan? Kadang geutanyoe tuwoe teuka Allah, neugeuyue susah. Susah badan teuh, susah pikiran. Nyan geuyue ingat di Allah. Peue na lôn. Nyang keujeuet dalam udép nyoe meunoe, bèk leupah galak. Meunyoe leupah galak, terlalu berat engkau menyayangi, maka kalau saat kehilangan terlalu sangat tersakiti. Dubna brat sakét, dubna brat sayang. Dubna brat rasa hilang, dubna brat rasa keakraban. Dan nyang lôn peugah bak ureueng droe nyoe lôn teuh kupeugah keudroe ku. Nyoe teungoh lôn peugah keudroe lôn. Kon keu ureueng droe mantong lôn peugah, keu mandum-mandum teuh. Lagèe ureueng brat that geuharab. Na sidroe aneuk muda hawa that-that beu meukawen ngon si inong nyan. Dudoe iteupeue ipeuplueng igob. Nyan sakitnya tu di sini. Sakit. Nyan bu hai pajoh, peue ya kan ju. Ha, cok honda-honda titik lam krueng. Ha, nyoe meunyoe teukeudi meunyoe lagèe nyoe nyang paih kupoh droe, kukunok grob, kuék teukunong kumayang kunok grob, kuyue boh ci grob teuntah meuninggai. Tantang teutakheun kan, nyoe meunyoe lagèe nyoe kugrob lam mon keudeh. Boh ka até tagrob lam mon nyang maté tho. Ci pike teuka tu ini. Ék maté jih. Nyang grob lam mon geutanyoe, nyang buhuk gob, nyan mungken buhuk. Nyan nyang buhuk teutap geutanyoe. Jadi bèk tajak peusahom. Meunyoe bit tagrob dari tingkat 4 keunoe u yup, nyan rhot lagèe rhot boh ticak. Meutumpôk u yup bicah sapeue tan jikeubuet. Hana peusahom jih ata nyan. Maka dalam dunia nyoe soe kheun jameun peti perak. Ha. Tiba na ilôn bau beunai na. Na miet la ba rayeuk. Manyak-manyak lôn beureuji na penyanyi, ya. Ha, peti perak. Ha. Michael Jackson-nya Indonesia. Ha, watèe nyan. Hayeue that lagu jih. Nyang hana meurumpok nonton jih uroe Minggu. Oh. Kubu-kubu gerak, hana bi. Ha, jak ngieng album Minggu kita. Oh, gari, ya? Ngerti, paham. Ha, na lagu jih yang sedang-sedang saja. Jadi judul lagu sedang-sedang saja. Biasa mantap. Meunyoe hana parah udép nyoe. Karena dalam dunia nyoe na ngon hana santeun. Na ét nan, hana pih ét nan. Jatah ka lheueh na maséng-maséng geujok lé Allah. Maka yang mendamaikan masalah keu geutanyoe hamba yang beriman adalah ilmu agama. Oleh karenanya Allah Taala neupeugah, na peureulèe gata mulia dalam dunia nyoe? Peureulèe tajaweueb. Carilah ilmu yang bermanfaat. Nyang teuh ilmu yang bermanfaat, ilmu yang engkau dapat itu, engkau bisa mengenal diriku lebih jauh. Untuk tatu'oh Allah, tatu'oh keputusan Allah. Kiban ileumèe nyan, watèe kana ileumèe nyan bak tanyoe kiban hi teuh. Neujaweueb lé Allah dalam Al-Quran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah pasti akan mengangkat martabat orang yang beriman. Kiban cara neuangkat? Keu ureueng nyang beriman geubri ileumèe lé Allah. Oh watèe na ileumèe, maka martabatmu lebih tinggi dibandingkan dengan orang yang tak punya ilmu agama. Geuboh contoh. Jadi, oh watèe setiap masa, setiap saat, karena tapeugah tadi, setiap masa ada orangnya. Setiap orang ada masanya. Terserah warna apa, pekerjaan apa yang dilakukan oleh orang yang telah sampai pada masanya. Mandum tanyoe na watèe droe teuh. Dan mandum geutanyoe akan na watèe droe teuh. Mandum watèe na peumain, mandum peumain na watèe. Ha. Meuseu gadôh ureueng jih, gantoe lé ureueng nyoe. Man uroe nyoe gohlom rôh tanyoe, gohlom rôh watèe. Ha. Lagèe tangieng lam gampông ju. Menurut masa, setiap masa ada pemimpin. Setiap orang akan jadi pemimpin bak masa geuh nyan. Dan oh watèe trok bak masa geuh nyan, maka siap ngon hana siap, sigohlom peugöt persiapan. Abu Hanifah geuceurita dalam kitab, pernah bak saboh uroe, taulang singkat, Abu Hanifah geuhnyan berhadapan dengan sidroe dahri, meunyoe bahasa Arab jih dahri, arti dahri nyan ateis, meunyoe bahasa uroe nyoe, ataupun PKI ngon bahasa nyang leubeh mudah tamuphom. Soe PKI? Manusia tanpa Tuhan. Beutôi-beutôi hana Tuhan bak awaknyan, udép keudroe. Fir'aun lah, Fir'aun jameun. Ha, teuma meunurot jameun, meunurot nyan Fir'aun kan? Ha, meunyoe lawét nyoe na ureueng hana peucaya Tuhan, nyan Fir'aun baroe jih. Ha, na ureueng geupeugah Tuhan hana, nyan Fir'aun jih. Jadi, oh watèe masa nyan na gurèe. Na gurèe Abu Hanifah nan Himad. Himaduddin. Nama gurunya Himaduddin. Jadi, singkatnya, watèe ka trok bak istana, Ateis nyan ditantang para ulama, itanyong na Tuhan peue hana. Geujaweueb lé Abu Hanifah. Watée Abu Hanifah ka geupeuleumah droe geuh, han ék lé geumuthom lam bajée kurong, lam bajée jubah gurée geuteubiet. Kaca, kaca dot, kaca susu, bak babah geuh. Umu Abu Hanifah 7 thon. Berhadapan dengan ahli ateis. Manusia yang tidak percaya ada Tuhan. Peugah lé Abu Hanifah, "Ilôn nyang tak kah muka pike that." Ijaweueb lé ateis nyan, "Nyak, kon kah lawan lôn. Nyoe pat gurée kah ubé-bé raya surban, ubé-bé raya bajée jubah, han ék geupeuglah peurtanyaan lôn." Geujaweueb lé Abu Hanifah, "Hai, iéleumé kon bak surban. Mulia kon bak pakaian. Meunyoe kah memang hebat that, ka tanyong mantong, bah lôn jaweueb peurtanyaan kah." Kon hana geujaweueb peurtanyaan kah, rugoe peurtanyaan. Rugoe geujaweueb, cék that peurtanyaan, kon hana geujaweueb. Nyang ureuëng nyan ka retak-retak gak jaweueb haba kah, bak lôn mantong ka tanyong. Bah kon hana geujaweueb, rugoe geujaweueb, pih han ka teuh deungoe lé geujaweueb. Kah nyang sabe lawan ngon lôn, meungon lôn pih han geupaih, geupeuicah laju-laju. Abu Hanifah padahai teungoh mamat dai keudroe. Ha, geupiep lé dot, han geupeugah lé abah. Hana minyeuk. Jadi peugah nyoe nyang teukeudi han jeuet keu jaweueb, peusigoe ku tek-tek keu mandum. Ka beureh. Ha, cit nyang peugah keu tanyong ka. Tanyong lé kafé nyan. Na Allah Taala, adakah Tuhan itu ada? Ataupun tiada? Geujaweueb lé Abu Hanifah, "Meunyoe kujaweueb na, pakriban? Meunyoe kajaweueb na, sama ngon ureuëng nyoe jaweueb. Meunyoe peureulée kah kiban kujaweueb?" Nyang ka teuntée lé Tuhan nyan na, geupeugah lé Abu Hanifah. Nyang jeuet keu masalah bak kah peue lé? Tuhan pat geuduek? Nyan. Tuhan nyan pat meunyoe na? Ku nak meurumpok siat. Geujaweueb lé Abu Hanifah, "Nyan ubit that peurtanyaan kah. Insya Allah meunyoe lagée nyan peurtanyaan sabe ék kujaweueb." Bék ka sabe pu, geubacalah ayat lé Abu Hanifah. "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Ilmu bukan pada pakaian. Allah Taala akan geubri iéleumé keupada ureuëng nyang beriman. Lôn ureuëng beriman, pasti Allah Taala akan geupeumulia lôn deungon lôn jok jawaban. Kon gurée-gurée lôn nyoe hana geujaweueb, hana level ngon kah. Aneuk miet kah, meunyoe nyan peurtanyaan nyang kamoe nyan, kon keuretak lôn nyang teumanyong pat Tuhan, adik-adik lôn. Hai, kamoe meunyoe nyan peurtanyaan nyan, tapi keudroe-droe maju meupeuglah. Geutanyoe tanyong pat teuma Tuhan? Na Tuhan. Tapi nyang kujaweueb ilôn, payah kajaweueb ata lôn ilée. Meunyoe kajaweueb ata lôn tanyong, kutai kujaweueb ata kah tanyong. Peue teuma keuneuk tanyong? Ha, peurtanyaan lôn, tanyoe nyoe peue udeb peue maté? Geubalek tanyong lé Abu Hanifah. Ijaweueb lé kafé nyan, udeb. Soe peugah tanyoe udeb? Hai nyang mantong jeuet tapeugah haba, mantong jeuet tadang-dang, mantong jeuet tagrak jaroe, berarti mantong tateuoh ngieng lagée nyang kana uroe nyoe. Nyoe tanyoe ka ureuëng udeb, ka beutôi. Pakon udeb? Hai na nyawöng? Peurtanyaan lôn, nyawöng nyan pat iduek? Na nyawöng? Na, pat iduek? Hai lam tuboh geutanyoe, ka beutôi, intan teuh. Meunyoe ka teupat peuleumah intan teuh iduek nyawöng, inoe kupeuleumah pat Allah Taala. Jadi tauhid meunan. Tauhid logika. Ipeugah lé kafé nyan, "Oh, nyang hana kuteupat peugah." Lé kheun lé Abu Hanifah, "Ubena tuboh tanyoe na nyawöng dalam tuboh, nyawöng droe dumpeue keudroe, iduek lam badan droe hana tateupat pat iduek nyawöng, peue mumang kah? Nyoe bé raya donya reuncana taneuk seutôt Allah, oh, ka pungo kah?" Meunyawöng lam tuboh droe teuh hana tateupat sagoe teuh iduek. Peue iduek bak ulée, peue iduek bak dada, peue iduek bak teuôt, peue iduek bak gaki. Ka ci peuleumah pat iduek, han ka teupat peuleumah. Man ubena raya donya reuncana taneuk jak peuleumah Allah. Ka ci pike sigoe treuk lé. Iya trek kafé nyan. Nyan si keu kah peugah. Berarti kan ka meunang kah? Nyoe keuh nyoe nyang geukheun derajat. Menyelesaikan masalah dan selesai. Nah, dan pertanyaan nyan tiep masa sabe na. Dedai tanyong lé kafé nyan. Na keuh ureueng nyoe gura cit. Meunyoe na ureueng peugah Allah Taala i langét, nyan gura cit. Allah Taala i arasy, Allah Taala i langét. Oleh peugah lom, nyan han tapatéh Allah Taala i langét, kafé geutanyoe. Man gohlom na langét, lagèe tapeugah malam jih pat Allah Taala. Geupo-po Allah Taala, teuntèe geupo. Ha, nyang keu jeuet tipungo ureueng babah thot. Nyang sayang teuh até na ubat hai tem jih. Kai pike-pike lé beuaman juga tu. Hai pike beutôi. Ikheun lé kafé nyan, meunyoe memang Allah Taala nyan ka kupatéh lôn Allah Taala na. Na peurtanyaan bak lôn saboh teuk. Peue peurtanyaan? Allah Taala pih na hak peubuet. Kreueh-kreueh that peurtanyaan. Geujaweueb lé Abu Hanifah. Teukeudi kuyue bak kah, ka tem. Nyoe kuyue sipu-pu bak droe keuh ka tem. Meunyoe ka tem, kutem peugah. Hai sabat kira bunoe kana jawaban. Kutem, treun kah. Beudôh kafé nyan dari ateueh mimbar raya nyan treun keunoe yue. Keunoe dong geupeugah lé Abu Hanifah. Ya dah, geubeudôh Abu Hanifah gai keudeh. Putra kata nyang nyan. Allah Taala peubuet. Geujaweueb. Hana ka teupeue kah buet Allah Taala inoe hat. Hana ka jipeutanyoe bak kah. Buet Allah Taala inoe hat, geupeutreun kah, geupeuék lôn. Ha. Bunoe ilôn kudang inan, nyoe ka keunoe. Ikah, beureukat kadang inoe, nyoe ka kadang keunoe. Nyoe keuh nyoe buet Allah Taala. Di antara buet Allah Taala, geupeutreun kah, geupeuék lôn. Bunoe kah lakée koh takue gob, inoe lôn kulakée koh takue kah. Itamong lah kafé nyan dalam Islam. Berarti dia itu percaya Tuhan itu ada. Nyan keuh soe geujok ata nyan di Allah, kepada ureueng nyang punya akal, kepada ureueng nyang na ileumé agama, nyan geukheun ileumé nyang bermanfaat. Maka, óh watée tanyoe tatuoh lagée nyoe, keujadian nyang peuet macam nyoe tageubri lé Allah. Maka pandai-pandailah kita menyelesaikannya. Artinya, di saat na masalah, bék salah cara tatangani. Meunyoe nikmat, bék tasaba. Geujok nikmat lé Allah Taala, hana neumeuseudeukah gob, nyoe teungoh kusaba. Saba bék meuseudeukah. Ha? Kan iya meunan. Meunyoe lagée nyan tabalek judul sabe-sabe, boh pajan aman udeb geutanyoe. Gadoh tapeusalah-salah rumoh. Peugah lé salah gob. Ha. Ka. Oleh nyan dalam Al-Quran neupeugah lom, Wallahu subhanahu wa ta'ala, keu keusimpulan jih neupeugah, wallahu subhanahu wa ta'ala fauqa ma'rifatil arifin, wa a'la man wasafal wasifin, wa la yahitu bihi ilma. Ketahui olehmu, wahai hamba Allah, sesungguhnya pengetahuan Allah Ta'ala itu di atas pengetahuan orang yang mengetahui siapa Allah. Nyang keuneuk peugah meunoe, adakah Allah Ta'ala terjangkau dengan pikiran manusia? Ha. Ha, engko bèk tabayang-bayang nyan. Beda. Ha. Meunan teuh geutanyoe, meunyoe teukeudi taneuk meurumpok, taneuk jak seutôt kunci rahsia geujok lé Allah, bèk boh kode. Meunyoe taboh kode, teuntèe saja han jeuet tabuka lé. Nyang toh kode bak geutanyoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan kode beriman. Setelah itu, lakukan langkah pertama. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan langkah pertama. Oh, nyan na langkah kedua. Cit bah. Peue seumayang limong watèe? Ha, na lumbôi, ya. Ha, dua lhèe peuet, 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 peuet. Ha, dua lhèe, lhèe boh peuet. Nyan kode, kode peue? Kode lôb lam rahsia Allah Taala. Artinya, ketentuan Allah Taala berlaku watèe tanyoe ka tatem seumayang. Ha. Meunyoe kheun kiai, soe nan geuh, Makmun Zubir, almarhum, Allahummaghfir lahu, Ji Samsu. Ha. Putra Ji Samsu nyan, dua lhèe peuet. Ji nyan bahasa awai, bahasa Cina. Ji Sam Su. Meunyoe bahasa Indonesia, dua, tiga, empat. Angka lagèe meutuléh. Nah, kita rukok tu, Ji Samsu. Ji Samsu. Meunyoe kheun Kiai Makmun, katakan apa pun boleh, duduk di mana pun boleh, tidur di mana pun boleh, yang jangan lupa Ji Samsu. Giah ho laén keumaén. Putra jih Samsu, dua, tiga, empat. Angka seumayang dub na, dua, lhèe, peuet. Hai suboh dua, maghrib lhèe. Oleh nyan, luhô, asa, isya, peuet. Ke mana pun engkau pergi, jangan lupa Ji Samsu. Ibeudôh pabrik Ji Samsu, yak mé seudeukah kok jai udah kan. Ipikir kompanye Ji Samsu. Padahai kan, ingat nyan geupeugah angka rakaat sembahyang. Ureueng teuka geubri akai lé Allah Taala macam model geutong hoda. Hah? Ipikir kan geukompanye pabrik nyan, pabrik rukok. Geukompanye rukok, ideungoe lé awaknyan, ideungoe lé po pabrik. Oh, kiai ini mendukung rokok. Itu kan bilik saboh gang. Makanya, ah watèe tanyoe taneuk jangkau ata nyan, nyan han trok. Han trok keunan keu tajak. Pakon han trok tajak keunan? Karena ilmu geutanyoe terbatas. Geubri lé Allah Taala sekedar. Bèk rencana tajak format. Nyang ék diingat lé komputer, nyan han ék taingat lé geutanyoe. Komputer benda maté, udép jih ukuran nyang tapeuudép lé geutanyoe. Ha, lagèe ngon teh-teh lagèe nyoe lah. Ha, teh-teh gulok bak talak, putra nan hu lé mirah, tuléh lé dua lhèe peuet. Tuléh nam, 36, 34. Nyan tai peugöt. Bak-bak manok tapeuluik teubiet sie. Ha, meusti tajak bak pawi, tacok bak putéh saboh kan, tacok ata nyan, pah, tapeuluik bak putéh. Itu kan lain lah. Itu biar terus. Asai meureumpok, teuka itu biar jih. Lagèe peugöt ngon deteksi jantong. Ateueh nama mantong na nafah, walaupun beuôk teutap udép. Udép tanyan layar nyang serai keubiet. Oh, nyan berarti mantong na harapan keu udép. Meunyo ka hana lé, han udép lé. Ngon deteksi. Ha, jadi lé geutanyoe untuk tadeteksi droe beriman ngon hana, nyan keukuatan jih bak ibadat. Meunyo geutanyoe teuingat taseumayang, geutanyoe tateupeue nyan hareuem, tateupeue nyan haleue, berarti iman geutanyoe mantong udép. Na ureueng dalam dunia nyoe dan ramé takalon lé geutanyoe, geupeugah droe beriman, tapi iman geuhnyan hana udép lé. Tah contoh, hana geuthèe lé watèe seumayang. Nyan iman na, tapi ka maté. Pakon tapeugah iman na? Cuman ka maté, karena gobnyan han geuakui droe geuh ureueng hana meuiman. Cuman hana keujadian bak gobnyan peurintah lagèe nyang na dalam iman. Ha, ka. Tetapi jikalau nyata ia bagi hati orang yang arif, niscaya terbakar barang yang sampai penglihatan matanya. Meunyoe deuh, ha? Meunyoe deuh tangieng lé geutanyoe kiban nyang kubé buet. Tajalli ureueng, tanyoe hamba tajalli nampak nyata apa yang ada pada Allah. Nyan putra nyang tangieng lé geutanyoe mungkin saja akan berubah deungon kheun geutanyoe. Nyang kana, nyang kon dubnan geujok lé Allah, beuôk. Beuôk geujok lé Allah. Lagèe keujadian ipeugah lé ureueng meunyo teukeudi awak nyang hana peucaya keu karamat, ipeugah, nyan, nyang kon-kon. Karamah itu ada. Karamah nyan le macam. Bak soe geubri karamah lé Allah? Peue treuk lé makna karamah? Keumuliaan. Keumuliaan itu ada sama siapa-siapa yang neukeuheundaki lé Allah. Cuman karamah itu berbeda-beda. Karamah yang paling hebat istiqamah di ateueh ibadat. Nyang kajeuet aulia-aulia Allah, meunyoe teukeudi na dalam dunia nyoe ureueng ék geujamaah 24 jeuem. Gobnyan udép sabe-sabe dalam seumayang jamaah, hantom geutinggai seumayang jamaah. Meusigoe han tinggai. Beusakét geuh, teutap gobnyan bak jamaah nyan geuintat droe geuh. Nyan aulia Allah nyan. Artinya meusoe-soe. Hai tanyoe ka hana jamaah 24 jeuem kan? Meunyoe na Maghrib, Isya, tapeugah siat treuk. Suboh, meutatée that. Nyan trok aulia bak geutanyoe, pane aulia taun. Anak nyan, anak meujanji keu aulia. Jadi aulia, ya. adalah ureuëng nyang istiqamah dengan ibadat. Watée gobnyan ka istiqamah bak saboh ibadat, geutamah lé Allah. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah-peugah dalam kitab, nyang neupeugah dalam hadis, nyang neupeugah dalam Al-Quran. Kebaikan yang telah istiqamah engkau lakukan, maka Allah akan menambah kebaikan yang lain. Na ureuëng kan watée lewat ureuëng geumeuseudeukah sabe. Barangkasoe gobnyan hana pandang bulu, siapa pun yang bertemu dengan gobnyan, pasti gobnyan geumeuseudeukah. Nyan gobnyan wali Allah. Dalam masalah berbuat kebaikan, sabab untuk meuseudeukah nyan meusoe-soe ureuëng até. Hai deh hana tapeugah gob droe teuh. Watée trok ureuëng mita seudeukah kan, nyan meunyo hana soe ngieng, lakée maaf. Oh, ini saya tak oke. Oke, oke, dah. Hah? Ha. Hai meunan. Nyan meunyo hana paih-paih ureuëng sampéng kan? Jak keudeh beulah ilmu. Ha, na malée-malée lom dah. Na péng 4.000 aku bunoe pi keudroe. Hana jeuet. Tapi meunyo teukeudi na ureuëng nyang tamalée lé geutanyoe, nyang takaut ureuëng mita seudeukah. Keunoe, keunoe, keunoe. Ha, tajok, tajok siôn. Beugöt ngon geungieng lé ureuëng nyan. Meusoe-soe ék meuseudeukah nyoe. Kan mandum ureuëng. Na ureuëng ék geumeuseudeukah, sabe-sabe. Nyang peunteng gobnyan gob beugeutulông. Nyan kon buet gobnyan, kon buet ureuëng biasa. Itu adalah perbuatan orang mulia, ureuëng mulia ya, si lagée nyan, ureuëng nyang ka geupeumulia lé Allah. Sabab Allah Taala nyan sifeuet jud geukheun. Dalam bahasa Arab jud. Apa itu jud? Pemurah. Apa itu pemurah? Walaupun terlalu banyak dia berikan, tetap tidak ada masalah. Jud. Nyan jud. Nyan sifat pemurah, nyan sifat Allah. Geuhadiah lé Allah Taala kepada hamba nyang geupiléh. Nyang keujeuet, han meusapat ata nyan bak ureuëng biasa. Na pulan, na jud, na kiram, na alim, na basir, na sama, macam-macam tu. Nyan hana bak sidroe-droe ureuëng. Nyang neupeulengkap ata nyan di Allah bak Nabi Muhammad. Dudoe na bak sahabat, bak sahabat ladôm-ladôm. Ha, na tingkatan-tingkatan. Ha. Kepada ureuëng-ureuëng nyang ka neupiléh lé Allah, nyan gobnyan trok lagée karamah nyang neumiliki lé Ibnu Hajar. Na neutuléh dalam kitab. Ha, na neutuléh dalam kitab pernah bak saboh uroe, Ibnu Hajar neujak bak saboh daerah na tutue untuk lingkeue alue, tutue gantu. Jadi paih geujak Ibnu Hajar, gobnyan mantong inoe, tutue ipat. Ureuëng ka geuék dua tutue. Tiba-tiba lé karena ramé that ureuëng ék, meupatah dua tutue. Watée patah tutue han teutoh bayang meunyoe rhot keudeh u miyueb. Cukup lhok jurang, maté ureuëng. Ka han maté, han jitueng lé. Geungieng lé Abu Hanifah, geutunyok. Peue geukheun lé Abu Hanifah, ubé daya geumutu. "Ya sirat, kif bi iznillah." Hai tutue bék ilée patah ngon idin Allah, teudong lom tutue. Geubeudôh ureuëng geujak baju bacut, lewat ureuëng mandum barô rhot u yub. Kon ngon droe keu gobnyan, bi iznil. Ha, kana lagée bak ayat kursi. Nyan kan ata geupeujeuet-peujeuet. Roh geukheun dalam tiba-tiba. Karena sayang keu ureuëng jih, keu manusia. Ya sirat, kif bi iznillah. Hai tutue, bék patah ngon izin Allah. Nyang geulantoe keuneuk peugah, meunyoe kah makhluk Allah Taala, dong. Teudong. Nyan lagée Saidina Umar jameun neukirém surat keu Krueng Nil. Hah? Watée awai baru jih. Karena dalam sejarah, watée peunakluk nanggroe Mesir, Saidina Umar ka jeuet keupada khalifah, silah sidroe sahabat Rasulullah neuangkat lé Saidina Umar watée hana lé Nabi meugantoe ngon Abu Bakar, lé hana lé Abu Bakar meugantoe deungon Saidina Umar. Masa khalifah nyang na di Mesir, ureuëng geuangkat lé Saidina Umar, di Mesir na saboh keuyakinan masyarakat, setiap tahun mesti mengorbankan gadis perawan. Ngon itu bi ie. Jin nyang na inan lam Krueng Nil ka imeuabéh. Ipeugadôh ie bak mata ureuëng. Ithom. Ithom bak mata ureuëng, padahai ie dum. Watée geujak tiek tima lé ureuëng, icok tima lé jin, kon ateueh lam krueng geutiek tima. Ho sit. U sampéng, bukon ie. Ipeuleumah krueng lé jin ho laén. Lagée tadeungoe tanyoe ceurita jameun, na ureuëng tuha meunyo geujak lam jurông nyang seupôt nyan, até geuwée tangieng até pageue. Imé lé burông lé. Roh muét kon bak teko, kon bak tekongan. Jadi paih geusabeng kan ateueh pageue gob. Pakon neuwet, ikei kupike ka trok kupeugah. Padahai kon, ithom tekongan nyoe cukup bahaya. Ada jin usil, eh? Iji keu lucu-lucu dia ka peugah terus. Di trok bak simpang kan, ipeuleumah simpang ataupun ipeulewat simpang. Nyan ipeutuwoe lé jin, ipeucécok. Ngan inan bak krueng nyan lagèe nyan cit, dikorbankan. Dikorbankan manusia supaya ngat poh ureueng. Setiap tahun lagèe nyan sabe, meunyoe teukeudi han geutem ti aneuk miet inong dipeugah, hana ié lam krueng. Ié han iteubiet. Lé khalifah nyoe nyang geuangkat lé Saidina Umar, hana aman jiwa geuh nyan. Han jeuet lagèe nyan dalam Islam, apalagi membunuh nyawa manusia, meukubeue han jeuet tiep. Pemujaan nyan tak boleh. Apalagi yang dikorbankan manusia, binatang han jeuet tiep. Karena tika dengar itu cerita ureueng jameun-jameun na, tika trok khanduri thon, yak tiep kubeue lam krueng. Ikat kubeue tiep masa boh lam krueng. Pakon nyan itu bisi ya, bèk lom-lom. Nyan ban teumakot hayut bak ipeungeut lé Iblih. Kami deungoe lé Wahabi masalah lom. Nyang tanyoe yak khanduri-khanduri jeurai peugah ureueng peungeut, baik ureueng peungeut Iblih. Tanyoe hantom lagèe nyan. Ha, peugah sahabat Wahabi ka meunan. Nyang peureulèe bri teupeu jak keunoe. Ha, trok keunoe tapeubeuet, bèk ibeue abak thot. Ha, jak keunoe uji niem janjang tapeurunoe. Ha, bèk ina abak thot teubi-teubi. Jadi, watèe lagèe nyan keujadian, meugeukirim teuntara keu Saidina Umar. Nyoe ka gura khalifah nyoe bak ata nyoe. Nyang inai Mesir lagèe nyoe na keupeurcayaan, nyoe ureueng ka ineuk korbankan aneuk gob lom, manusia ineuk tiek lam krueng. Pakon geutanyoe Saidina Umar? Ngon iteubiet ié. Hana payah geuh Saidina Umar. Geucok surat lé Saidina Umar geutuléh. Geucok keureutah neutuléh lé Saidina Umar dua ôn surat. Siôn geutuléh keupada peumimpin nyang na di Mesir, yaitu khalifah sahabat Nabi, siôn teuk geukirém keu krueng. Dum na keuramah Saidina Umar, keu krueng geukirém surat. Kon keu ureueng, keu krueng. Cok surat nyang geukirém keu sahabat geubaca. Neucok surat siôn teuk neutiek lam krueng. Droe na payah baca. Kon keu droe surat nyan, keu krueng. Geucok surat siôn treuk nyang ata geuyue tiek lam krueng geubuka. Watèe geubuka meutuléh bak asoe surat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inni Umar bin Khattab, khalifatu Rasulillah." Lôn nyoe Umar bin Khattab, geutuléh bak surat, geupeuturi droe geuh Saidina Umar. Dan lôn nyoe adalah salah seorang daripada khalifah yang melanjutkan perjuangan Rasulullah. Ya Nahrin Naila, wahai Sungai Nil. Ngon bahasa Arab, wahai Sungai Nil, kalau kamu mengalir karena Allah, maka mengalirlah. Kalau kamu mengalir bukan karena Allah, maka keringlah. Dua krek sagai peurintah Saidina Umar. Meunyoe kah makhluk Allah, ka teubiet lom. Meunyoe kah jeuet keu droe keuh, bèk ka teubiet lé. Ipe ié lam tanoh u luwa. Krueng ié keu Saidina Umar. Iblih payah minah. Nyan Iblih tukang pinah-pinah grueng sampéng, jih payah jak u laén. Ban trok surat Saidina Umar, geutiek. Geujok surat, geucok surat, geutiek lam krueng. Geukheun lé ureueng tiek, "Nyoe pat surat Khalifah Umar bin Khattab. Ka baca hai krueng." Até geutiek surat, ureueng nanggroe Mesir jikira gobnyan ka pungo. Hai peue lé tiek surat keu krueng. Ka hantom, hantom, hantom geu-eu pih. Ka geukira seutrek. Tiba-tiba ié nyan deuh lom. Pakon? Jin ka iminah. Nyang kana keujadian nyan kan. Hai ka ureueng icok geunteng, umu geucok drieng. Ipeungeut lé jin. Peurasaan geuh rumoh, padahai lam peureudée, lam peureudée trieng. Lagée geutanyoe wée-wée toh ngiek binéh krueng. Teujaga ka bulut, ka bulut rumoh. Padahai kon, até ka, até ka nan teutuh ngiek, ha? Ha, bulut meusaboh meulasah di manyak-manyak ada beureuji. Peurasaan ti di, wée-wée, imé lé jin. Teukeudi meunyoe memang keujadian-keujadian neuizinkan lé Allah Taala tajalli bak geutanyoe manusia, maka apa pun yang dia lihat akan hangus semuanya, terbakar. Nyan karamah-karamah nyan, jeuet keu peugah haba ngon tutoe. Nyang geukheun tutong ka. Nyan hu. Nyan bacut. Karamah itu ada. Hai meulang Quran, bina bak surah Yasin. "Wa ja'alani minal mukramin." "Waj'alni minal mukramin." Ya Allah, jadikan kami orang-orang yang ngon peue mulia, sehingga meunyoe bak Yasin fadilat na doa. "Wa ja'alani minal mukramin. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qada'il hawaiji fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir." Na doa-doa. Peue makna keumuliaan? Allahumma ja'alni. Wa ja'alni minal mukramin. Allahumma akrimna bil fahmi. Ya Allah, muliakan kami dengan Engkau memberi paham yang benar. Wal hifdi, neupeumulia kamoe dengan neujaga kamoe, ya Allah. Kiban penjagaan Allah Taala nyang gét, bék rhot tanyoe dalam ya Allah, neujaga lôn, ya Allah, bék peungeut lé Iblih. Wa qada'il hawaiji, neupeumulia lôn, ya Allah, dengan neupeutrok ubena hajat lôn nyang lôn hajat kebaikan dalam dunia. Wa qada'il hawaiji fid dunya wal akhirah, hajat dunia dan hajat akhir, peue teuma hajat di dunia, udeb bék meurana sepanjang masa, udeb mulia, hajat bak uroe kiamat, beumerdeka bak neuraka, selanjutnya bahagia dengan tatamong syurga. Ha, nyan lakée doa bak Allah. Ha. Kiban cara barô geubi nyan, beuna tanyoe lagée tapeugah bunoe. Peuet boh hal cobaan nyang geujok lé Allah, nyan beu-ék tapeuturot dalam udeb tanyoe. Artinya, mengertilah. Beuna ni, kejadian demi kejadian nyang geutanyoe lewati dalam dunia nyoe. Terkadang kita senang, terkadang kita susah. Terkadang dalam taat, terkadang dalam maksiat. Meunyoe tateupeue droe ka dalam maksiat, maka bertobat. Meunyoe tateupeue droe dalam taat, maka kerjakan dan teruslah meminta perlindungan Allah, beuna tanyoe istiqamah dalam ibadah. Meunyoe tanyoe dalam nikmat, paksakan diri untuk mensyukuri nikmat. Meunyoe tanyoe dan geubri musibah lé Allah, maka paksakan jiwamu untuk bisa bersabar setiap ketentuan nyang geujok lé Allah. Nah, go. Ha? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Nyan phon. Tanyoe geuyue ikot mandum di ateueh peue teuma nyang neuamanah lé Rasulullah. Geuyue cok cuntoh udeb tanyoe lagée udeb Nabi Muhammad. Soe nyang ék cok cuntoh bak udeb Nabi, kon mandum ureuëng, meunyoe peugah mandum jeuet, tapi meunyoe peubuet meusoe-soe. Nyang peurtama, liman kana yarjullah, ureuëng nyang yakin meurumpok ngon Allah, ureuëng nyan kheueh nyang ék peubuet peurintah Nabi Muhammad. Wal yaumal akhir, manusia yang percaya ada kiamat, orang itu yang bisa untuk menteladankan kehidupan Nabi Muhammad. Karena meunyoe tateupeue na uroe kiamat, geutanyoe han jahat dalam dunia nyoe. Pakon? Karena akan ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Wa dzakarallaha katsira. Ureuëng nyang ka geuikot Nabi Muhammad, ureuëng nyang geupeugah droe umat Muhammad, maka gobnyan setiap saat akan selalu mengingat Allah. Artinya dalam ibadat, jauh daripada buet maksiat. Oleh nyan geukheun bak ayat nyang laén, ikeue teuh. Apabila ditimpa sesuatu nyang neubri lé Allah, berupa musibah, qalu, "Inna hadza ma wa'adanallahu wa rasuluh." Geujok musibah. Ka awai geupeugah lé Nabi Muhammad, dalam udeb nyoe na musibah. Maka geutanyoe sadar, ini adalah sesuatu yang diberikan oleh Allah. Hana teukeujot. "Hadza ma wa'adanallahu wa rasuluh." Inilah janji Allah dan inilah janji Rasulullah. Maka dalam udeb nyoe, meunyoe tanyoe na tauhid, meunyoe tanyoe na iman, geutanyoe na tadidik perasaan deungon nilai-nilai nyang geuyue lé ulama tasawuf, insya Allah udeb geutanyoe ka adat barangkaban kon lagée na ureuëng droe teuh. Nyang ka dia teukeujot, keujot, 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 lagèe ureueng picrok lé asèe pungo. Paléng taduek hampah. Taduek inoe siat ka beudôh ka taplueng lé. Pakon tang-tang na malak sabe-sabe lam masalah. Padahai keu hana tanyoe dalam masalah. Hana geujak jok sesuatu lé Allah keupada geutanyoe nyang beurupa teujadi masalah. Man masalah beuke droe teuh masalah. Peugah lé ureueng pulan kulét. Hana peureulèe tabayeue droe teuh na pulan di kulét. Habéh kajak keunan beuke na pulan. Habéh kajak keunan na kulét. Hana peureulèe tabayeue droe teuh. Beuke droe teuh nyang jeuet masalah kon jih. Teukeudi kan na hantu iduek bak teututu. Teuh tapeugah tajak aju. Han kujak-jak keu na hantu. Tatanyong bak hantu keupeue kaduek inan. Man peue urusan kah? Man bèk kuduek inoe, kuduek rumoh kah jeuet. Nyan bibèk deh. Ikheun lé hantu. Ka paléh kah? Sapat han jeuet kuduek ikèe. Ho nyang kuduek na kah? Padahai kon, pat nyang kuduek kèe na kah? Jih ka item minah jak duek bak tutu, hana iéh kata keuleumbu deh. Na mandé kan meusyukur teuh. Hana iduek bak pintoe, dah hana iduek di rumoh, hana iduek di ranjang. Apa Imam Del? Teukeudi meuseu ineuk woe u rumoh, ineuk jak u rumoh tanyoe nyoe kiban. Peugah nyan, nyan seubeutôi jih sigohlom kapeugah rumoh kah, keu duek. Nyoe minah kah meunan kuéh droe. Nyan kan leubeh parah cit. Jadi meunoe, anggap saja itu tak ada. Meuseu teukeudi meureumpok bak jalan, biasa kawan. Persahabatan. Berarti jih nyan galak imeungon geutanyoe, hana rencana iboh. Hana rencana iboh ngon. Ha. Meuseu teukeudi pat ipeugah lé ureueng. Ha, inan, tiduek keunan, klakson. Halo, assalamualaikum. Ha, ka beuh kuaôi lé. Ha. Biasa mantong, tak peuyo-peuyo droe teuh. Empu that. Ngega ureueng agam. Seperti firman Allah Taala ke masalah tajallinya, "Falamma tajalla rabbahu lil kudrai, lil habli ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa." Maka tatkala tajalli Tuhan bagi bukit, jadilah bukit itu hancur dan gugurlah Nabi Musa, yakni pingsan ia. Maka di sanalah putus isyarah orang-orang yang arif, dan di sanalah kelu bagi segala lidah daripada ibarat, dan habisnya, dan hanya saja orang yang arif itu mengetahui ia akan had dirinya dan mencabik ia daripada makrifatnya atas sekira-kira penolongnya jua. Dan orang yang alim lagi mempunyai terang mata hatinya itu, terbuka ia sekedar barang yang didapat ia daripada bahagiannya yang diberikan oleh Allah kepadanya. Dan keadaannya hakikat kunna zat Allah Ta'ala itu tersembunyi daripada sampai ilmu makhluk. Dan hanya yang didapat itu daripada tajalli jua. Maka disebutkan dengan ramuz dan isyarah jua, demikianlah adanya. Wallahu fauqa kulli zi ilmin alim. Bék tareuncana lé geutanyoe untuk trok tajak ngieng kiban zat Allah. Kon hak tanyoe, ya. Jadi nyang kon tugaih tanyoe makhluk. Hana mungkin makhluk itu jeuet keu Tuhan. Tuhan kon makhluk, makhluk kon Tuhan. Na keu keujadian beujih, nyang keujeuet bék talakée ata hana peureulée. Nabi Musa jameun geulakée beumeurumpok deungon Allah. Dudoe geupeutreun cahya lé Allah Taala. Cahya zat Allah Taala neupeuleumah lé Allah bak bukét. Beureutoh bukét teukeupak lé Nabi Musa pingsan. Teukeudi meunyoe na ata nyan bak geutanyoe, maka hancurlah semuanya. Karena cahaya Allah Taala, cahaya zat Allah, tak seorang pun mampu untuk menerimanya. Man nyang geujok-jok keupada ureuëng-ureuëng além, nyang geujok keupada wali-wali, itu sedikit. Sekedar kemampuan hamba. Nyan ka leumah trang nyata. Na ukuran makhluk. Bék na tajak deungoe ureuëng nyang peugah trok makrifat geuhnyan deuh geukalon Allah. Nabi Muhammad nyang deuh kalon Allah. Nyan nyang sah na dalam berita. Ya, Nabi Musa na geureumpok kalon, kan that, cuman cahaya, pingsan. Meunan geupeugah dalam Al-Quran. Manakala teranglah cahayanya Allah. Falamma tajalli rabbah, maka manakala teranglah Allah bagi bukit, artinya cahaya yang geujok oleh Allah, jadilah bukit itu hancur dan pingsanlah Nabi Isa. Watée sadar geuh Nabi Isa baru geuteupeue. Ya, karena lam Quran, "Wa kallamallahu Musa takli." Ha, Nabi Musa na geupeugah haba dengan Allah akan sebagai perkataan. Maka geutanyoe ureuëng nyang awam, tanyoe ureuëng nyang baru-baru belajar, akui saja Allah Taala itu ada, kiban Allah, Allah ada sebagaimana ada pada dirinya dari masa itu hingga dengan masa selama-lamanya. Allah Taala tidak pernah berubah dengan keadaannya. Allah Taala na hana teumpat, hana jihat, hana warna. Kiban cit na Allah sempurna dengan dirinya Allah. Ha, wallahu a'lam. Betul, Bre. Ini tapeugah meunoe meusti, artinya meusti ka mayang-mayang tu Allah Taala meunoe, Allah Taala meusti, nyan meusti iman dalam. Ha, nyan berarti wéh-wéh Iblih. Kai gamba lé Iblih Allah Taala panyang, Allah Taala ijo, Allah Taala tu'én, Allah Taala meunoe, Allah Taala meudeh, nyan wéh-wéh. Nyan kiban cara tapeuubat, nyang peurtama jak bak kulah aju ataupun jak bak mon teungoh seumayang, lheueh teungoh seumayang baca auzubillahi minasyaitonirrajim. Oh, han puléh baca kulhu, tapi tuwoe teuka tanyong. Ji biasa deuh tanyong kan teuka tuwoe. Sabab nyan lawét nyan si jin tu mah, that jai. Kiban cara ingat bék ijak jin, bék ipuih weueh, tanyoe teutok lawét teutok lé. Tanyoe kon, kita tamong lawét, pinah kupiah. Cok kupiah that luwa. Pakon hana adab tamong WC. Padahai kon, watée tamong lawét, teutok lé. Tanyoe jak lawét nyang ulée tanyoe beututôp. Ha, geuyue balut ulée keunoe. Ha? Kita tamong lawét nyang geuyue balut. Pakon? Meunyoe teukeudi hana tatôp, ibeudôh Iblih, ijak pruh bak ubon-ubon teuh, ijak gusok-gusok. Nyang keujeuet meunyoe taduek lawét ka mangat trép-trép keuh. Peurasa rukok na lawét. Nyan cukup sakét ureuëng. WC nyan kan ék. Teumpat najih. Ubena najih meusapat inan. Nyang keujeuet tanyoe lam tuboh tanyoe nyoe lagée lam kama manoe. Gleh lé, meudosa lé, teupeugléh lé, nyoe lé kuto lé lom. Ha, teuma tatem peugleh sabe. Iblih watée tanyoe tatamong lawét he, nyan teuka mangat geuduek lawét he. Taran-ran atah na iteubiet keudroe teuh. Ha, lalée keudroe teuh, piep rukok, bula-bula that rukok na dalam nyan. Ha. Nyan. Kai peulalée deh. Ipruh bak ubon-ubon teuh, meuhi teurasa aman. Kiban aman lawét he deh. Nyang gura, iyup ék pih han bèe. Até tadong i luwa WC, bèe trok dalam. Hana bèe lé. Nyoe nyang gura, nyang geukheun italbis nyan. Geuyue geutueng ulèe. Sunat geupeugah meunyoe tatamong dalam teumpat nyang kuto lagèe WC, geutueng ulèe. Geucok ija krông sideh teunak kada hajat. Thot ija krông bak badan lheueh ulèe. Sabab si inai meu'en jih. Na ureueng meunyoe brat-brat masalah, siteungeut lé WC. Teungeut. Ha, awak nyoe. Tapi nyang milék lé WC, ya, iyalah, na ini mentah-mentah. Teungeut bibi, ireumpok meulumpoe, roh iya babah. Ada kloset na teungeut. Ha, nyan karena didaya lé syaitan. Ha, ka. Ka deh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Wa ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim.